ti proszę, ja tam na to zespół, LB, to już 4 tyli, a my robimy tam na 3 tyli. Saltatoc del Bergen, ankomst til Bergen 22.53. Øvrige stasjoner ble annonsert i god tid, og ankomsttiden står på billetten din. Vi vil be deg ta en titt på sikkerhetsoversikten som du finner på vinduet, og ved min område av landets B-tog er røykfrie. I vogn nummer 2 og vogn nummer 6 finner du vår NSB-menykafé. Her kan vi tilby et utvalg av ferske småretter, varmretter, salater, bakverk og snacks, pluss sammen med eventuelt moderasjonsbevis. Petter Leiner, NSB, togpersonale ønsker deg en god reise. Good afternoon. This is the train to Bergen. We'll arrive at time in Bergen, 7 minutes to 11. All over station will be on Australia in advance, and you will also find your arrival time on your ticket. I ask you to take a look at the safety note that you will find on the window. All our trains are smoke-free. In wagon number 2 and 6, you will find our cafe. Here we have hot and cold meals, coffee, tea and mineral water, chocolate and other snacks. We have a children's section in car number 4 and car number 8. We will soon come and check your tickets, kindly keep them ready. On behalf of the train crew and the Norwegian State Railways, I would like to wish you a pleasant journey. Thank you.
noen få minutter inn til Gol. Først blir Gol, vi får avstigning på høyre side. The next station is Gol. You will find the exit on our right hand side.
første stopp Finse. Det Finse. Avstigning til venstre. The first stop is Finse. Platform left hand side. Avstigning blir på høyre side. Reisen til Flåmsbanen bytter tog. In a few minutes, the train will arrive in Myrdal. Platform on your right-hand side. Travelers for the Flåm line have to change train.
oss. Avstigning till vänster. The first stop is Voss. Platform left hand side.
avstigning blir på höger sida. För det förlåta tåget. Jag vill ha vandlös och gefarten av deras egen del av medel. Vi hoppar av tillbaka i rejsen. Jag ska även komma tillbaka med senare anledning. In a few minutes, the train will arrive in Bergen. Platform is on your right hand side. Before leaving the train, please make sure that you have all your belongings with you. We thank you for traveling with us and we hope you have a pleasant journey.